Hello and welcome back to my YouTube channel. Pini abangke neli Airtel number miss call alert kosonsi longji ma, neli activation number klengpo, kopi a-code keber pensi kosonsi Airtel number miss call alert longji ma neli labangso video pen paklangpo. Lasi peder pen pen video le langnang, lasi mobile screen along le damnang. Labangso channel along nangtum jongsi kelang chenglang pulote nangtum subscribe button along nangtum ber-iknon, lapen hala bell icon sitame ber-iknon. Neli video upload lote nangtum theklongpipo. Si keber nangji lalo *321*8, anke ako 81# bernangpo. Dialing along bernon. Sabung hong chenangpo. Na starting po, inghong nangji. Message nanglelo. Get information of your message call at free of cost. To confirm, reply 1. 1 along itum bernangpo. Anke send along bernangpo. 1 bersi itum send along berpo. Langnang. 1, send. Send along berdet pen lason nangchetokpo. Thank you for your request. You will be receiving a message to confirm your activation request in a short while. Keputhot dak sitame itum aphan kepaver thu nangji dolang jo. Dak active aphan. Si dak sitame puthot itum ber nangpo lake 1 along ber nangpo. 1 along berpo neli, 1, send along berpo. La jongsi nangli activation korilo tangte nangli bang nangli call nangleledet, lapen nangli switch off ahut bang nangli call, lahei a-message sitame nanglong nanglepo, miss call alert. Lasi ilitum Airtel number kedo atum abangke labangso active lake kenangsot. Te bang itum aphan mat mas nangli call ma itum chinine det ti. Lasi labangso active nangpo. Lasi pini video aphan la-an chotlo, lasi thot video chetong, ha? Pini aphan bye bye.